بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Сийлахь волуш волчу АллахӀо шар чохь дуккха хенаш билгалъяьхна. Цу хенаш чохь Ӏибадат дар сов долуш, ял сов йолуш, мела дукха хуьлуш. Оцу хенашах цхьа хан ю Зулхьиджа. ХӀиджри календарца 12-гӀа бутт бу иза. Оцу 12-гӀа беттан Зулхьиджа хьалхара 10 де чӀогӀа даздина ду. Уггар хьалха Къуръан чохь АллахӀо дуй бууш аьлла, وليال عشر, Ӏелам наха, тафсир дина болуш болу цхьаболу Ӏелам наха цигахь лиънарг АллахӀа оцу Зулхьиджа хьалхара 10 де ду боху. АллахӀо цхьанний хӀуманца дуй бууш ма дац, и хӀума деза долуш бен. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ибн Ӏаббасах лаьцна дийцина долуш долчу хьадисехь деана ду: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. ХӀокху 10 ден чохь, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Зулхьиджа 10 де ду, цо цигахь дуьйцуш дерг. Оцу 10 ден чохь Ӏамал яр санна кхийолу хен чохь чул деза хеташ бен ма дац АллахӀана. Оцу 10 ден чохь еш йолу Ӏамал АллахӀана гуттар а чӀогӀа дукха езаш ма ю. Кхидолуш долчу хӀуманал аьлча, فقالوا يا رسول الله, дика хӀума довзар тӀехь сутара болуш болу сахьабийша Пайхамаре хаьттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ولا الجهاد في سبيل الله, Делан некъа тӀехь гӀазот дар а дац оцу 10 ден чохь Ӏамал ярал деза аьлла хаьттина цара. Пайхамар царна жоп луш боху: ولا الجهاد في سبيل الله, Делан некъа тӀехь гӀазот дар а дац шуна оцу 10 ден чохь Ӏамал яре кхочуш, إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. Цхьаъ воцург, аьлла цо, Делан некъа тӀехь шен даьхни, шен са ара а даьккхина, и шен са, даьхни Делан некъа тӀехь дӀаделларг воцург. И веза ву оцу 10 ден чохь Ӏамал йинчул а, амма и воцург кхин верг ша верриге цунна лахара ву. Цундела оцу 10 ден чохь Ӏамал яр деза ду. Оцу 10 ден чохь йинчу дика йолуш йолу Ӏамалш уьш, الإكثار من الأعمال الصالحة عموما. Муьлхха дика Ӏамал ярехь соввалар. Муьлхха дика Ӏамал ярехь соввалар. الصلاة, ламаз дар. Фарз Ӏамалехь соввалар. Фарз Ӏамал ярехь, и Ӏамал дика кхочушъярехь соввалар, и кхочушъярехь соввалар, и юьззина ярехь соввалар. Цул тӀаьхьа суннат Ӏамалехь соввалар, суннат ламазашкахь соввалар. الصيام, марханаш кхабар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьадис ду. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара, يصوم تسع ذي الحجة, оцу Зулхьиджа хьалхара 9 де марханаш кхобуш. ويوم عاشوراء, Ӏашура де кхабар цо, وثلاثة أيام من كل شهر, хӀора хӀиджри календарца юккъера кхо де кхабар цо. Цундела оцу хьалхара 10 денах 9 ден чохь марханаш кхабар, иза деза ду шуна. Ӏийд дийнахь марха кхабар хьарам ду, цундела цу дийнахь марха кхаба йиш яц. Цу дийнахь яц, тӀаккха цул тӀаьхьа догӀуш долчу кхаа дийнахь яц. أداء الحج والعمرة, цу 10 ден чохь дича дика долуш долчу хӀуманашах хьаьж дар ду шуна, Ӏумрат дар ду шуна. Пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: والحج المبرور, Дала къобалдина долуш долу хьаьж, ليس له جزاء إلا الجنة, цуьнан бекхам ялсамани бен ма бац, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хьаьж ша оцу Зулхьиджа хьалхара 10 ден чохь нислуш ду. Цул тӀаьхьа التكبير والتهليل والتحميد. Оцу Зулхьиджа деношах хьалхара 10 ден чохь, цул тӀаьхьа догӀуш долчу кхаа ден чохь, АллахӀ хьехаварехь соввалар, такбираш дарций, Аллаху акбар алар ду иза, тахӀлил, тахӀлил боху, ла илахӀа иллаллахӀ аларехь совваларий, والتحميد, алхьамдулиллахӀи бахарехь соввалар. Иза чӀогӀа суннат ду шуна. Пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد, аьлла. Шу совдовлийла оцу 10 ден чохь ла илахӀа иллаллахӀ бахарехь, Аллаху акбар бахарехь, алхьамдулиллахӀи бахарехь, аьлла, хьадис ду де. АллахӀ Ша реза воцучу Ӏамалехь совдохийла вай дерриге, ша реза воцучунах лара а дойла вай. والحمد لله رب العالمين.